Nangliphan chomang umlo ma nang-ap ke? Oh, kalang. Oho. Oh, nangli ring so ulo. To, to, to. Kopi ahormu ma, kopilo dak nangru ke? Ini ta krep dum na, mengking it lo. Dah, dah, dan te nangli hem dam than de, dah. Here melo don marlitum. La-an ta itum mek prang perlang halo. Control un-edetlo. Dak ke nelitum ta kethi porong, dak ke tepar arong ta. Det ke. An ke va. Lasi ketoi. Keplung kali lote. Ketoi kali lote. Ningje dun, ningje dun, ningje dun, ningje police atum non ne langding e pe. Kopilo hukum nangji na. Ido latum aphan. Plung tik tema bikle police atum. Non ne police atum aphan, police atum si. Dak si ketun. Assam Police, Assam Police aphan thek longle lote, Meghalaya Police di rat aphan pupo, netum aphan papi apo. Assam Police aphan thek longle lote, latum kachicontrol asin klempo lason. Kiri si chikro. Kiri si chikro. Chinidun-etlo, ya sa dak si itum methek longlorlo. Atulo pulote nelitum ke kethan dunlo. Ut. La police aphan noksa nangji kori. Mei. Itum dam ruk ke proof puson nangtir hai. Latum si order pima? Latum si order pi, netum arju longlorlo. Kya bedi? Damde chiterik ta chiterik rela. Meghalaya police atum chiterik ta chiterik rela. Police ko to nitum, police ani nitum mane lang ko, nitum dam ta lang tum mane lang to. Oh, Assam police ba se tum tayo bang mati. Hala nelitum aphan avi pon ke hala, hela keding anda nelitum aphan avi pu ke Meghalaya police ke. Police order pi latum aphan ke. Order pi no, no, tu bang si. Police bang ke nang. Ho la parai Meghalaya chomang atum lo, daksi sa antun lo.